Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Maiv Xis. Hnub no kuv yuav los nthuav tawm ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias kuv tus hluas nraug yog tus pab kuv tus txiv wb lub neej thiaj li zoo na yom. Zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los koom nrog rau kuv nyob rau lub sij hawm no thiab. Zaj neej neeg kuv yuav piav no ces muaj xws li nram no. Kuv tus txiv wb sib yuav ntxov ntxov tas zog. Tej zaum kuv nyuam qhuav muaj 13 xyoos ntau, ho kuv tus txiv tej zaum muaj 14 xyoos los 15 xyoos ntawd xwb thiab. Kuv tus txiv no kuj tsis yog ib tug txiv uas nws muaj niam muaj txiv lawm thiab, nws yog ib tug tub ntsuag xwb. Nws txiv tuag, nws niam kuj tau mus ua niam tshiab lawm thiab, ces cia nws nrog niam hlob thiab txiv hlob nyob xwb ces muab hais los tias wb sib yuav tau los niam hlob thiab txiv hlob vaj tse ti ti thiab ces kuj tsis muaj chaw pw thiab no ces wb thiaj li xav tias wb tuaj mus ua zog nyob rau nram nroog no. Ces thaum wb tuaj mus ua zog ntawd ces wb kuj ob leeg ua hauj lwm. Wb ob leeg ua, kuv tus txiv los kuj mus hauj lwm, kuv los kuj mus hauj lwm, tab sis lawv cov txiv neej no ces lawv mus ua rau lawv ib qho, ho peb cov poj niam no ces peb mus ua rau peb ib qho. Ces thaum tsaus ntuj ces yus yeej niaj hmo niaj hmo lawv hauj lwm los ces yus yeej mus yuav zaub noj tas li na yom. Ces nyob muaj hmo ntawd cas kuv mus yuav zaub noj, kuv los txog ntawm kev cas kuv taug taug kev los, kuv yuav lawv ob peb lub txiv li suav thiab ib qho tau paj xwb. Ces kuv taug taug kev los txog ntawm kev no ces muaj ib lub tsheb los nres nkaus ntawm kuv ib sab ces nws qhib hlo iav nws hais rau kuv tias mus dab tsi hluas nkauj no ces kuv txawm hais rau nws tias mus yuav zaub noj hmo xwb os. No ces tus hluas nraug ntawd txawm tias los puas kam kuv nrog koj mus thiab os na. Ces kuv tias kuv twb mus los lawm. Kuv txawm teb li no rau nws ces nws tias los cas yuav zaub me luaj puas txaus noj hmo mas no ces kuv tias txaus kawg os, tsawg tsawg xwb ces txaus noj thiab. Kuv txawm teb li no rau nws thiab na yom. Ces nws tias koj puas kam kuv pab yuav ib qho ntxiv rau koj thiab os no, nws hais no rau kuv ces kuv kuj xav tias nws lam dag xwb thiab no ces kuv tias tau kawg mas, yog tias koj tsis xav li cas kuj yuav ntxiv mas. Kuv xav tias ntshe nws yuav mus yuav ntxiv no tab sis mas nws ho tsis mus yuav, nws ho muab nyiaj rau kuv na yom. Nws muab tau ib qho nyiaj rau kuv ces muab hais los ces yog li 1 lab ntawd no mas. 1 lab nyiaj Nyab Laj, rau qhov tias peb nyob lub teb chaws no ces peb hu 1 lab no ces peb tias yog 1 caum na yom, nws muab rau 1 caum rau kuv na. Ces kuv nqa los txog ces kuv kuj coj los cia, twj ywm kuv tus txiv los kuj tsis paub thiab, nws los ces kuj ua hmo noj wb kuj nyob li wb xij nyob xwb thiab. Kuv los kuj tsis xav hais tias tus ntawd nws yuav nyiam kuv thiab, kuv kuj xav tias ntshe nws yog cov phooj ywg xwb thiab na yom. Thiab zoo li tej niag Hmoob tom tej nws pom yus ntshe lawv pab hlub yus lawv muab rau yus xwb thiab na. Kuv kuj xav li ntawd xwb thiab ces kuv tus hluas nraug ntawd los nws ua hauj lwm ze ze ntawm qhov kuv tus txiv ua xwb thiab. Tab sis lawv mas ntshe lawv ho ua hauj lwm nom hauj lwm tswv, ho kuv tus txiv wb no ces wb ua zog xwb no. Wb ua zog xwb ces nws kuj txij ntua ntawd los ces nws kuj pom pom kuv ces nws kuj muab txhiab puav nyiaj rau kuv thiab. Kuv tus txiv wb mas wb tsis tshua ua ke pes tsawg na. Kuv tus txiv lawv hauj lwm lig, kuv lawv hauj lwm ntxov ces kuv yog tus npaj hmo txhua yam rau wb noj xwb no ces wb tsis tshua ua ke pes tsawg thiab na yom, ces nws kuj tsis pom kuv tus txiv wb ua ke thiab no mas. Ces muaj ib hnub ces kuv mus ces tab laj los ces nws thiaj li noog kuv tus xov tooj. Nws noog kuv tus xov tooj ces kuv kuj muab rau nws thiab, nws tias xav noog kuv tus xov tooj es yog tej thaum ntawm nws qhov chaw ua hauj lwm lawv ho txais neeg los nws ho hais kuv tus txiv wb mus ua hauj lwm ntawd thiab, rau qhov tias ntawd mas tau nyiaj hli zoo thiab na yom. Ces kuv kuj xav tias tej zaum nws noog tej zaum ntshe yog li qhov nws hais no tiag na. Ces kuv thiaj li muab kuv tus xov tooj rau nws ces nws kuj sim sim tuaj tas li thiab, nws kuj sim tuaj, tej thaum nws hu tuaj ces yus kuj nrog nws tham thiab, yog tias kuv tus txiv nyob ntawd ces yus kuj tsis txais thiab. Tab sis tias kuv tus txiv tsis nyob no ces kuv kuj txais nrog nws tham tham thiab na yom. Ces tham mus tham tuaj ces, ua yuav zaum no ces cia li sib muaj siab na yom, sib muaj siab ces kuv yeej nyiag kev mus ntsib nws tas li, ho nws los yeej nyiag kev ntshis tuaj ntsib kuv tas li xwb thiab no mas. Ces kuv yeej qhia kuv lub neej rau nws tag hais tias kuv yog neeg muaj txiv lawm no, tab sis mas yus tseem hluas yus twb tsis tau muaj ib tug me tub me nyuam li ces nws los nws yeej qhia rau kuv hais tias nws muaj poj niam lawm thiab na yom. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces nws yeej tsis hais tias kom yus nrauj txiv nws yuav yuav yus, ho yus los yeej tsis tau hais rau nws hais tias kom es nws tso nws tus poj niam es nws yuav yus li thiab. Vim tias nyias yeej muaj nyias lub neej ces wb tsuas yog lam nyiag sib tham xwb na yom. Ces wb yeej sib tham ua nkauj ua nraug los tau ntev ntev ob peb lub hlis lawm. Ces thaum ntawd ces kuv ho muaj me nyuam thiab lauj. Ces kuv muaj me nyuam ces kuv tus txiv ho tsis pub kuv mus ua hauj lwm lawm, nws hais tias kuv muaj me nyuam lawm ces kom kuv nyob xwb, es cia nws mam li ua xwb no ces kuv kuj tau nyob. Ces kuv thiaj xav tias ab nyob xwb ces mus nrog lawv rub lawv tej khoom online coj los muag, tej me tshuaj me ub me no tej coj los muag thiab es thiaj li tau txhiab puas nyiaj pab yus tus txiv thiab no na yom. Ces kuv kuj los nyob kuv kuj nrog lawv muag khoom online tej ntawd thiab ces tej thaum kuj tau txhiab puas thiab no mas. Kuj tau txhiab puas thiab kuv niag hluas nraug los nws kuj muaj muaj nyiaj pub kuv thiab. Kuv niag hluas nraug mas nws yog neeg ib nrab neeg los tej zaum ntshe nws haj twb muaj tub muaj nyab txwm puav lawm thiab los tsis paub thiab os. Tab sis nws pab pab kuv ces ua rau kuv cia li nyiam nws thiab nws txawj txawj hais lus zoo. Tej lub sij hawm nws tuaj ntsib yus, yus mus ntsib nws, kuv tus txiv tsis nyob es yus mus ntsib nws mas yus mus txog mas nws nim plhws ntshis yus tej me taub hau, dhia ntshis yus tej me di ncauj, plhws ntshis yus tej plhu xwb. Es kuv nim xav tias ntuj, cas kuv tus txiv wb es wb sib tau tas no cas kuv tus txiv twb tsis ua li ntawd rau kuv. Xyov yog kuv tus txiv tsis txawj los xyov yog hais tias wb tseem hluas hluas ces nws ho tsis txawj ua li ntawd rau kuv thiab no na yom. Ces ua rau kuv nco nco kuv tus hluas nraug ntawd tag zog kuv lam los nrog kuv tus txiv nyob xwb, kuv lub siab ces xav ntsoov txog kuv tus hluas nraug. Kuv tus txiv wb tej khoom noj tej zaub noj ces yog kuv tus hluas nraug muab nyiaj rau kuv yuav tag nrho xwb. Kuv tus hluas nraug pab pab nyiaj rau kuv ces kuv kuj yuav tau ib lub tsheb cav rau kuv tus txiv wb thiab. Tiam sis kuv tus txiv kuj tsis paub hais tias kuv muaj kuv tus hluas nraug no li thiab, kuv tus txiv kuj hlub kuv thiab. Muab hais los ces kuv lam tham kuv niag hluas nraug no xwb os, kuv yeej hlub hlub kuv niag txiv thiab kuv niag txiv los yeej hlub hlub kuv thiab os. Kuv tus hluas nraug wb sib tham sib tham los tej hmo twb yog 9 moos 10 moos lawm los kuv tus hluas nraug nws nco nco yus ces nws tawm los nws tias kom yus khiav mus ntsib nws ib pliag no ces kuv cia li dag rau kuv tus txiv tias kom kuv tus txiv pw twj ywm es kuv tawm mus xa ib lub tshuaj, lawv tuaj tos tshuaj lawv nyob sab nraud lawm. No ces kuv tus txiv tias lig lig lawm wb ob leeg mus. Nws ua kuv khub thiab no ces kuv tias ab koj twb ua hauj lwm sab sab ces koj cia li pw koj twj ywm xwb, kuv mus xa tshuaj kiag rau lawv ces kuv nqa nyiaj kuv los tsev xwb. No ces kuv tawm khiav khiav tuaj ces thaum ntawd ces yus nco nco nws thiab ces yus yeej tsis nco qab ntshai tsam yus niag txiv caum qab li thiab lauj. Ces tuaj txog ntua ces yus tus hluas nraug ces yeej khawm yus lias puag lias yus xwb, dhia ntshis yus xwb. Ces kuv tus hluas nraug wb yeej sib hlub txaus txaus, kuv mam li rov qab mus hauv tsev. Kuv mus txog kuv tus thaub tias ua cas koj yuav mus ntev luaj li no los kuv tias es mus txog ces lawv tseem muab khoom nthuav saib seb nws puas zoo, ces lawv mam li yuav thiab no ces thiaj mus nrog lawv tham tham ntev ntev thiab nws tias nws xav xav nrog peb muag thiab es ua li kuv puas txais tus them nrog es kuv muag thiab no ces kuv tseem nrog nws tham tham lawm thiaj mus ntev me ntsis xwb no ces kuv tus txiv kuj tsis xav li cas thiab na yom. Kuj ob leeg los pw li qub xwb thiab. Kuv tus txiv ces ua hauj lwm sab sab ces nws pw nthi xwb ces tsaug tsaug zog twb tsis hnov. Kuv ces los pw xav ntsoov txog kuv tus hluas nraug xwb. Kuv nim xav txog tej thaum uas wb mus pw ua ke nws hais rau kuv tias yog tias kuv tsis muaj poj niam no koj puas yuav kuv? Kuv nim teb rau nws hais tias yog tias koj tsis muaj poj niam los yog tias kuv tsis muaj txiv ces ntshe kuv yeej yuav koj xwb. Nws hais rau kuv tias yog kuv tsis muaj txiv ces ntshe txawm nws muaj poj niam lawm los nws yeej yuav kuv mus ua nws tus niam yau xwb. Sim neej no cas yuav los ntsib nws lig ua luaj, los ntsib rau thaum uas yus twb muaj lub neej tag lawm. Nws nim pab pab yus, yus ntshaw dab tsi nws nim yuav tag nrho. Wb mus ncig kiab nws yuav tau ib txoj saw nyiaj rau kuv. Nws tias yuav rau kuv coj tab sis kuv ho hlub kuv tus txiv thiab ces kuv twb tsis coj. Kuv nqa los rau kuv tus txiv coj, kuv tus txiv hais rau kuv tias ua cas kuv ho muaj nyiaj yuav tau txoj saw nyiaj thiab. Kuv hais rau nws tias kuv muag khoom es lawv yuav khoom es kuv thiaj li tau nyiaj yuav. Ces wb kuj khaws tau nyiaj cia me ntsis rau tom thab naj qhas thiab wb kuj yuav tau lub tsheb thiab. Ces kuv thiaj xav tias txawm tias kuv muaj txiv lawm los yog kuv tus hluas nraug hlub hlub kuv, nws pab pab kuv thiab ces kuv tham nws, tsuav nws pab pab kom kuv tus txiv wb khwv tau nyiaj wb mus ua ib lub tsev rau wb nyob tso kav chawj. Muaj qee zaus peb mus sib ntsib rau tej tab laj tej es kuv tus txiv wb mus yuav khoom tej ces wb kuj ntsib thiab, ntsib nws thiab nws tus poj niam thiab. Tab sis mas nws tsuas yog tav tav muag ntsia kuv, kuv tsuas yog tias tav tav muag ntsia nws xwb. Yus tham tham nws los ntev ntev ces mob mob yus lub siab thiab, yus yeej tso tsis tau nws li. Nws los kuv saib nws hlub hlub kuv kawg li thiab. Kuv nim xav tias lub neej no yog tias kuv txhob muaj txiv ces kuv ua nws niam yau los kuv yeej kam kiag li no. Tab sis yus ho muaj yus lub neej khov kho lawm thiab yus ua no twb yog yus ua ib txoj kev twb npam txaus rau yus lawm, ces yus tsis txhob ua tshaj no ntxiv lawm thiab. Kuv tus txiv los yog ib tug tub ntsuag xwb ces kuv kuj hlub hlub nws thiab nws los yeej hlub hlub kuv thiab. Ces kuv yeej tsis muaj pluaj siab hais tias kuv yuav tso kuv tus txiv kuv yuav mus ua dog ua dig thiab. Wb sib tham sib tham los tom qab no ces ntshe nws tus poj niam yeej paub tsawv lawm thiab no. Thaum ntawd na rau qhov tias thaum ntawd wb hu sib tham, ces ntshe nws tus poj niam los yeej paub tsawv thiab kuv tus txiv los yeej xoom xais tsawv lawm thiab rau qhov tias yus muaj tus tshiab li no mas yus muab hais ncaj qha tias yus yeej coj txawv no mas. Nws yuav nrog yus pw nws khawm yus tej los kuv hais rau nws tias sov sov tsis txhob sib sib khawm, me nyuam los me me thiab me nyuam txob txob tau thiab ces nyias pw nyias xwb, me nyuam los yuav noj mis thiab no ces nws kuj pw nws yus kuj pw yus khawm me nyuam xwb thiab ces pw tom nco kuj kaj ntug thiab xwb. Twb dhau ntev ntev los puag tom qab no, kuv twb yug kuv tus me nyuam hlob tag, kuv twb rov qab muaj tus yau hauv plab. Los kuv kuj tsis paub hais tias tus yau hauv plab no ne ua li yog kuv tus hluas nraug tus los yog kuv tus txiv tus li thiab os. Rau qhov tias yus yeej muaj nkawd ob leeg ob leeg los ua ke ces kuj tsis paub tias leej twg tus li thiab yom. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias me nyuam los yog ob tug lawm thiab, ua hauj lwm los tau nyiaj tsawg tsawg thiab, ces twb tau me ntsis nyiaj ces kom wb los tsev, wb los nyob pem tsev xwb es wb los ua tsev kom tau rau wb nyob thiab wb los ua liaj ua teb ua pob kws tej muag xwb. Ntuj, kuv nim xav hais tias yog mus lawm tiag, ntshe yuav plam plhuav kuv tus me hluas nraug ntawd es wb yuav tsis tau sib ntsib lawm. Ntshe yuav tsis muaj leej twg cev ib txhiab ib kis qhov twg es yus puas nyob pem toj siab lawm xwb, es ntshe yuav ntev ntev mam li ntsib nws ib zaug xwb. Pem zos los tsis tshua muaj xam nyas zoo thiab, ces ntshe hais txog kev uas nws yuav pab yus thiab yus yuav tau nrog nws nyob li lub siab xav ces ntshe yus tsis muaj lawm. Ces tom qab no kuv tus txiv wb thiaj li los nyob pem zos no, wb thiaj li tsis mus nyob nram nroog lawm. Ces ua rau kuv tus hluas nraug wb cia li sib ncaim los yam hais tias yeej tsis sib tu moo li. Los nyob rau pem toj siab no kho kho siab li, es kuv thiaj li sau lub npe nkauj tuaj rau koj hais tias kom koj sau zaj nkauj hais tias cas yuav los ntsib koj thaum kuv muaj txiv no na yom. Kuv thiaj li kom koj sau zaj nkauj no rau kuv tau mloog thiab. Koj puas paub hais tias kuv nim niaj hnub tuaj mloog zaj nkauj no xwb os Maiv Xiav. Ua tsaug ntau rau koj tus me niam tsev uas koj tseem muab koj zaj me neej neeg xa tuaj rau kuv piav thiab na. Koj yeej sau tau ntau kawg li tab sis tej qho no ces kuj ho zoo piav tej qho kuj tsis zoo piav na yom. Ces kuv kuj xav tej qho piav xwb, tej qho kuv ho piav tsis txog los koj ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Thov kom koj lub neej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej xwb, thiab hlub hlub koj tus txiv mus kom tag ib txhiab ib txhis na. Es zaj neej neeg no kuv muab piav los xaus tso tseg txij li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Sawv daws nyob zoo. Cas yuav ntsib koj thaum muaj txiv lawm, siab nyiam tshaj plaws tsis zoo hais los ntawd. Vim kuv muaj neej khov kho nyob lawm, mam li ntsib koj chim siab tshaj plaws. Cas yuav ntsib koj thaum kuv muaj txiv, yuav tsis zoo pib hais los twg rau koj.